Halo teman-teman semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seniman api. Di video kali ini saya akan berbagi cara pengelasan stick atau las listrik biasa untuk pemula. Las listrik seperti ini bisa juga disebut las SMAW teman-teman. Kalau untuk las argon itu sama dengan las GTAW. Kalau ini adalah las stick atau las listrik biasa atau SMAW. Biasanya kalau ada lowongan tukang las atau welder dibutuhkan welder SMAW, berarti ya welder stick seperti ini, las listrik seperti ini teman-teman, terutama untuk para pemula ini ya. Di dalam pengelasan ini saya menggunakan ampere 80 teman-teman, dan untuk kawat lasnya adalah AWS 6013, dan untuk tebal material UNP yang dilas adalah 3 mili teman-teman. Untuk para pemula saya sarankan kalau belajar las listrik seperti ini, gunakanlah kawat las yang AWS nya 6013 atau sama dengan RB atau RD itu teman-teman. Kalau untuk AWS 7016 itu sama dengan LB atau yang sejenisnya. Pakailah yang 6013. Soalnya yang 6013 itu lebih mudah teman-teman untuk para pemula yang belajar las seperti ini. Dan untuk mesin lasnya di sini saya menggunakan mesin las DC teman-teman. Bisa juga digunakan untuk las argon. Mungkin untuk teman-teman pemula bertanya-tanya, gimana caranya las listrik biasa digunakan untuk las argon juga bisa. Caranya begini teman-teman, asalkan mesin lasnya DC, itu bisa dibuat las listrik biasa dan las argon, itu bisa. Caranya begini, misalkan las argon, untuk dipakai las argon itu tanda minnya maksudnya teman-teman, itu dipasangkan ke setang lasnya, dan plusnya itu dipasangkan ke masanya. Tapi kalau untuk las listrik biasa tinggal dibalik saja, untuk plusnya untuk setang lasnya, dan untuk tanda minnya itu di masanya. Gampang banget teman-teman, cuma dibalik saja itu sudah jadi. Silahkan dipraktekkan sendiri untuk teman-teman pemula semuanya, tapi hanya bisa digunakan untuk las argon manual ya teman-teman. Kalau untuk mesin las yang otomatis atau semi otomatis tidak bisa, karena tidak ada switchnya itu di dalam mesin lasnya itu. Jadi untuk las argon manual saja bisa dibalik untuk mesin las DC. Demikian video singkat dari saya teman-teman, semoga bermanfaat untuk kalian semua. Nantikan video-video saya selanjutnya, dan yang baru menemukan channel ini saya mohon tolong dibantu subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih, matur suwun. Salam seniman api.